Engelit kulioko chingera obachenu ensengima kurwase county ya Nyamira mawaziri obachenu ase county yo nigo ara omuyigo yo ase county yo buno mosakito Fadgad Gesemba agutumanya Chingaki ensengima ya chengera ritukuri obachenu nigo kurwase county ya Nyamira wetera so mawaziri obachenu Dr. Donald Mogoi akwaneire ebitambokero biria serikali ya Nyamira yaikiranirie erio kwenekia una obokoreri ase county ya Nyamira kebochenu n'obuyabore. Lero World Health Day ni tukutosherekea progress ilitoa korirasi amwanita afya tuone county ya Nyamira ande serikali y'umugaba na His Excellency Muskimu Binyeru Nyabibo tuakira tua kadhaa si amwana afya asto para dialysis asto wate CT scan asto para operation ande masi referral hospital yetu ya Nyamira bali abange baringiga gamba maitenganto wate Doctors Plus asango korere we equipped it and to nyare ko batogo manza kwa admit ya baro iro na nyino ndio targeting a private wing aiga se Doctors Plus na batogo ya batogo admit aiga boigo na kwanera obokoreri obo bwachakire gwikiraniwa ase nyagitari ya Keroka eyo bono iganeirie okiniwa wikase birengo bya erfaro ya Keroka referral hospital ya itu ya Kabira si county itu ya Nyamira na last week batwani abantu baringi Keroka amba maitenga ntwanyara ko to operation ori tangani ya mauga ngaba nyitari wetu bagu operations ya mauto ko orthopedic surgeons emeroberio yende county ya Nyamira babekire nsemo erio gokinya obokoreri bwobochenu neyeiga on Wednesday mambiende nitojuto igoriti yatayende aliye nyitari ya Karenyo iye kobeti yatentanga ni ase Nyamira North na kobenya nyitari yatanga ni Nyamira North ya Australia ariko to kurifa abaroiro baito kubense miri ya Nyamira North ni nyitari ya Nyamusinero kwangoiga kwa gachatori etietorro erio gokora omuchando bwa mariogo ase chinyagitari nigo mawaziri oyoiga abekirara bubuna ochakira omutieni ogatano na kabere omwaka oyoiga nigo ekiganja keria kiarosetigwe erio korora buna amariogo na isaine ase chinyagitari kirache gochaka gwikirania obokoreri bwaye bari bayurite Nyamira ntwabote twakarutirina revolving drug fund jakumutienyo saba wana kwa tutura mangana ya revolving drug fund kuhakikisha na kile nyagitari yetu ni kile yoga ndio montata kiru kubinyora nyagitari anyara kunyororo kia recoverability tunje tingabono kumufto ko injetuare kutua 40 malioga nyagitari tuskekutia revolving drug fund chingaki echecho ubasemirie abanyamira buna nerebuya wetanga kurwase uborwaire wezozera gose malaria wetrase okobaimeye neti hanane chingaki chabotuko na enkoromba kobera isiko ige kitoko emisanke lingenga kiyiga tonyara ko gato hakikisha na chinet chitwa wete kero mwako lintu wete chinet wechi kifamilia ane 1089 se county to ya Nyamira chinet chitwa wete mwana serikali akimwakikisha mwarara andenet na bako nyara nitukunyara go spray yegere chiumbu chiweze kuruma abana baito chiweze guturuma tukikonyara malaria kiyegera malaria tikingia hinko reporter agatembe kurwase county ya Nyamira Fadgad Gesemba.